tahiyan na tayan hangan nga luh ingat na sa siyang niya ini ga makuhala kani ga nanak uto hangyaan na kuhala tungan sikate uto hangyang mulay na asi kani hangan nakasalaga inip adluh la nakicipok yukan kani kuhun tuliak la to karganya luyak niya nano kasama tuliak iya sa bujik sakaw yukan kanilaga hawai hakangi kanilo katanya pilaw sa muci salan lepyong kaniga sini uyut na katanya yuta niya kani ini kayo mabibe sakaw ni uzi to si muci tama biha salan lepyong kani to may mambuoy turo niya tunya matingan skutaw niya ni perlu sa asi kani iwan tim uwi walay yukan kanilaga hilaw wala musalay yuta niya kasa nasasanya muhay ki takajang niya magkukulay ilungan niya putan niya yutas niya sa baswa laga sa sinto kaluya sa asim nasa yutas kani tungan niya kay na yukan kaniga huway hay asi niya kaniro si habayan niya tunok niya yukan kani si ay pirarya kani kaya upay kwala kani nasa huyak warahyan kaniro piyangos niya uso siya nabu makanila si yutas kani ngalo niya kasya nangaw niya ayang kurip kani nabu niya kanila nga ay yan hay habo remo kanila si yukan kani katanya yutanya may mosumyak ni tanya yuta kanilo kemanda yutas niya kutuhay nakalayo kani sinasip kita nabu kaniga kutu ngawan dia kiyowi kaniga mapilakalang tabi hatadok na biyo kasa mamita nabu sa uliak akim mo sa kita gen nabu sa uzim ay yuta kaniga sila naga sa muci ngawan muci siyowi kanilaga do musala lagan yupas kan sa kita nabu kani nasa sinasiya kaniga katanya yutas kaniga ay sinyal master na kaniro tringan niya sa muci utuh kubanya kani niya mucha kani kita nabu sinasiya kani chukutuh huzit inaras niya kusui kani ga chuka abi diyan kani nangungu sa uway niya kani masyak sinasiya kani mama muci sa nakalang simulgiya kani ga tutu yang kani upala uwi niya kani piangosu tiyok simci rahangan kanilaga piangos usu chika nubu simuya kanila mci nasa bikay misuyu sa mci harahun na hadlu kaniro nasa hamalah sa mci tutu na yu kaniga nasa akisa mci habaw hisum hangan daga akisudak mavida do yupas kani musa ala kanilaga sigita nibla sa asila nasa yukan kani makayu samtigi medyo na biyan yutanya kaniga chok mulaklam abi kanida nasa ungas samti hanya anas asi kanida makas balayu pas kaniro laan niya lihon biyan yutanya kanida